pernah kita terendele. I bas kearun ate. Kerna si enggo bene, erban pusuhta monce, tempa ise pe la mediate. I je kugejapken pe kekelengen Tuhan e. La pediatna ku kote, mberena bangku gegeh pe. Lako ndalani kegeluhen. Tuhan si mbere ndube, ipindona ka kepe, iluh mambur erdire-dire, meriso pusuh e. I bas laku beluh e, berendu kengasupen pe, jadi saksindu Tuhan. Itegu-tegundu aku, cikepndu tanku metegu, la pediatndu aku ndabuh i bas perbeben geluh. Kam Tuhan nemani aku, Tuhan si jagai aku, iapulindu pusuhku, i bas aku terilu. Uga ngenda kerna perpulung, i tengah ngenda si man tiban, tah si man legi, gelah legi kami anak berundu. Ya, ertima kam lebe, Lih. Ya, Sina. Coba sungkunindu kam Sina kami Purba mergana, ras teman sepemeren, separiban, sepengalon. Enggo nge pulung kerina tah lit denga man timan, ndi. Ya, kita lebe sukut Purba mergana, mengkum teji kerina. Ya. Berngi wari enda Tuhan, reh kami nembah ku adep-adepenNdu, Kam si mada geluh kami. Wari enda Tuhan enggo ituduhkenNdu kuasaNdu nandangi bapa kekelengen kami, Bapa Evania Purba. I ja Tuhan, bas piga-piga bulan terakhir enda, enggo iupayaken kekelengen kami, rikut ras keluarga pe kerina sangkep geluh, guna nehken si mehulina kerna litna pinakit bas daging kula. Tapi wari enda Tuhan enggo isehina padanna guna ndahi Kam. E maka Tuhan, kami kerina pulung pe bas wari enda, ersura-sura guna mpegegehi sada ras si debanna i bas penadingken kekelengen kami. E maka ersura-sura ka pe kami guna pedalan adat ras ngaturken si mehulina kerna kekelengen kami enda subuk bas peradaten kami kalak Karo. E maka Tuhan, bas wari enda ertoto kami man baNdu, i bas kami runggu berngi enda, pasu-pasuNdu dage kami kerina, terlebih-lebih khususna kami kerina sangkep geluh, gelah banci bas kinirsadan arih, banci kari idahiken kami dahin enda, iaturken dahin enda alu mehuli, bekas pengajari Tuhan. Enda me kari salah sada pengapul man keluarga, man kami kerina, seh maka si mehulina enggo iban kami nandangi kekelengen kami. Benana seh pendungina dahin kami enda, endesken kami bas gelar Tuhan si ngkelengi geluh kami. Amin. Bas kami anak berundu, enggo me enda tatap-tatapndu kami, sekalenda si ngerana kal anak berundu e Tarigan mergana. Tapi si melaskenca piga-piga kami je nterem kami. Gelah betehndu. Kujagan kam kari ngata. Jadi kami enda kam sering kam idah kami kerna beru kami. Apai pe kam erbelas sering bas kami. Lanjutkenndu. Adi bage. Enggo me enda sibeteh kita maka kalimbubu kami, Bapa Pania Purba mergana, enggo lebe nadingken kita. Bas adi enda, ma tentu bas kam kalimbubu kami me lebe nuri-nuri ate kami, gelah tangkas bas kami kari, kai si harus didalanken kami. Ate kami bage, mekari-ari kita man kam, kalimbubu kami, bas apai kam si payona. Erti ma kam lebe anak beru kami. Ya, Sina, reh nina anak berunta. Enda kita denga nge dari hari ninana ras anak berunta. Uga kin la kin kam kalimbubu kami ngerana min kerna kin lawesen seninandu nina, uga siakap. Ya. Jadi bagenda, Sina, bagenda anak berunta, dahndu situhuna min, dahndu anak berunta enggo me enda min aturna tehna ngaturkenca. Tapi bage gia nina, perban tah lenga ka ndai je pulung kerina, lenga ka ndai arih ersita. Labo dalih. Gundari banci nge situriken man anak berunta, ma bage kin. Erbelas kita lebe jenda kerina, sembuyak seninanta, gelah sisungkuni kari kaka uga kin ertina sura-sura kat perdalanen lawes abang enda, seninanta enda. Ma bage, ma bage ninta, Bang Parahel. Ya, gua akapndu kin kerina kam kerina, sembuyak senina kami, sipemeren siparibanen. Ma siorati lebe kaka nande Fania. Lebe sisungkun, ma bage? Ya. I jenda kuturiken kerna penakit si mula-mula jadi kronologis penakit i bas Bapa Epania Purba. Enda mulai i bas bulan Juli. Mula-mulana ia mengeluh sakit pinggang nina. Enca sakit pinggang ndai engkai maka kuakap latihsa saja, sebab la lit selama enda keluhenna si prinsipil kal bage. Enca tamai minak pengalun, minyak taun, enggo ka ngadi. Lanai, ia memang nai nari kuturiken la nggit ku rumah sakit. Ya. Adi lenga ia, lanai tertahanna maka ia nggit ku rumah sakit. Jadi, i bas bulan Juli, pertengahan bulan Juli, ia kencing darah. Sitik. Mulai bapa kami, lanai banci tala ku rumah sakit, Pak. Iperiksalah mulai jenda nari ku rumah sakit Koja kami. Tang-tangna ku rumah sakit Koja. Masuklah kami ku rumah sakit Koja, mulai urologi nari, nina dokter diagnosana lit batu, galangna enggo 5 senti. Janah pe nina dokter ka, "Ini luar biasa, Pak. Kenapa Bapak nggak merasa sakit? Kalau batunya pun sudah 5 senti, hebat Bapak, kenapa nggak rasa sakit?" nina ka. Enca di samping si e, Pak, la batundu e enca situhuna nina. Ada tumor tah daging tumbuh di sekitar batu itu, di saluran kemih nina. Ca jenari ertambar kami, mulailah CT scan, foto kerina, mulai, e maka rujuklah kam nina ku rumah sakit, pilihen banna telu, RSCM, RSPAD, Rumah Sakit Persahabatan. Enca je enggo ndabuh ukurna, Bapak Nia enggo rumah pe enggo latih ukurna nina, "Rumah Sakit Koja me enggo galang, la tertambarina aku," nina. Je enggo latih kang ukurku, berarti penakit e memang serius. Lanai tertambari Koja. Janah pe dokter ngatakenca, "Adi batu saja min ndai banci kuangkat. Bersih ban kami," nina dokter. "Tapi ini ada tumornya, Bu. Kita periksa juga nanti tumornya itu jenisnya apa," nina. Turikenndu nakku selanjutnya. Setelah Bapak kami dirujuk di rumah sakit RSCM. Bapak mendapatkan jadwal untuk operasi pengecekan jenis tumor atau yang sering disebut dengan TURBT. Seperti biopsi, dikeruk tumornya, dicek apakah jenisnya ganas atau jinak. Waktu itu Bapak sudah masuk rumah sakit, tapi diundur karena ternyata Bapak ada gejala lain lagi, yaitu batuk darah. Sehingga dokter bilang ini mungkin ada indikasi TBC atau apa gitu. Jadi karena khawatir, maka dokter mengundur Bapak untuk operasi TURBT tersebut. Kemudian akhirnya Bapak cek batuk darahnya, ternyata negatif untuk infeksi jamur, negatif untuk TBC-nya. Maka kata dokter, ini kemungkinan besar tumornya, tumor yang menyebabkan Bapak batuk darah saat itu. Kemudian Bapak di bulan 8 September, oh maaf, akhirnya Bapak CT scan dan akhirnya operasi pertama tadi di tanggal 6 Oktober, Bapak melaksanakan biopsi dan dinyatakan bahwa tumor Bapak adalah tumor ganas atau sering kita kenal dengan kanker yang berada di kandung kemih Bapak, atau sering juga bahasa dokternya tumor buli gitu. Kemudian karena di dalam kandung kemih Bapak ada tumor dan batu, sekaligus yang batunya ukurannya besar, maka Bapak melanjutkan operasi kedua untuk mengambil batu yang ada di dalam kandung kemih Bapak. Ternyata ketika mengambil batu tersebut, Bapak justru malah kondisinya tidak baik. Di situ Bapak pertama kali masuk ruang ICU, gitu. Dan batu yang diambil tidak bisa maksimal, hanya beberapa bagian yang diambil. Bahkan setelah itu justru batunya makin seperti banyak, mungkin karena sudah pecah, jadi penuh kandung kemih Bapak dengan tumor dan batu tersebut. Akhirnya Bapak melaksanakan operasi ketiga, yaitu pemasangan selang di ginjal kiri dan kanan Bapak, dengan harapan supaya pipisnya Bapak tidak keluar dari kandung kemih, sehingga tidak bergesekan dan membuat Bapak kencing darah terus-menerus, yang mungkin sudah sangat sering membuat HB Bapak rendah, dan Bapak sudah ada 15 kali mungkin sudah transfusi darah. Kemudian operasi berikutnya setelah pemasangan ginjal kiri kanan, Bapak kembali melanjutkan operasinya untuk pengangkatan kandung kemih. Ini operasi besar untuk Bapak, jadi diambil kandung kemih Bapak, kemudian sekaligus batunya yang memakan 12 jam. Di situ Bapak pertama kali bius total dan Bapak masuk ICU lagi. Kemudian kandung kemih yang sudah diangkat dari Bapak itu diganti fungsinya dengan usus, sehingga usus Bapak sudah dipotong dan dibentuk kantung baru untuk penampung pipis Bapak pengganti kandung kemih tersebut. Ternyata akibat dari operasi tersebut, usus Bapak tidak mampu untuk menempel dengan baik, sehingga fungsi usus tersebut berjalan kurang baik dan kotoran Bapak jadi keluar dari perut bekas operasi besar Bapak yang lumayan besar dari perut atas sampai bawah. Karena ini kondisi darurat, bisa menyebabkan infeksi dan penyebaran kotoran ke perut Bapak, maka dilaksanakan operasi lagi dengan waktu yang sangat singkat, tidak sampai seminggu. Bapak kembali menjalani operasi untuk pemasangan kantong baru lagi. Jadi tadi udah ada kantong usus untuk pipis, ada kantong lagi untuk Bapak membuang air besarnya. Jadi ususnya diambil untuk membuang kotorannya lewat perut, tidak lewat bawah lagi, dengan harapan tidak menyebar ke mana-mana. Setelah itu, tidak sampai seminggu, ternyata kondisi Bapak tidak makin membaik, justru jahitan operasi Bapak sangat sulit untuk menyatu. Dia terbuka lagi, keluar cairan dari luka operasi Bapak. Dan sehingga Bapak harus lagi untuk menjalani operasi untuk pemasangan alat NPWT namanya. Itu alat tersebut untuk membantu mengeringkan cairan-cairan yang ada di luka Bapak dengan harapan luka Bapak cepat menyatu, Bapak bisa pulih, proses pemulihan untuk luka operasi Bapak. Dan dokter menyatakan Bapak kurang nutrisi, mungkin karena tumor yang ada di tubuh Bapak memakan nutrisi di dalam tubuh Bapak sehingga tidak kuat untuk menyatukan luka yang dari operasi besar Bapak, yaitu pengangkatan kandung kemih kemarin. Kemudian, setelah sudah dipasang alat NPWT tersebut, awalnya berjalan dengan baik, Bapak masuk ke dalam ruangan. Kami sangat bersukacita setelah operasi, Bapak tidak masuk ruang ICU, dan Bapak gembira, Bapak sangat tersenyum masuk rawat inap. Tapi ternyata setelah beberapa hari, alat tersebut tidak berfungsi kembali karena cairan yang sudah diambil dari alat tersebut sudah penuh, sehingga harus dipasang kembali dan operasi kembali bius total lagi untuk Bapak. Dipasang lagi alat NPWT yang baru. Kemudian, setelah sudah dipasang alat NPWT tersebut, Bapak masuk ruang ICU lagi, dan itu operasi ketujuh untuk Bapak, tepat di malam Natal. Kami bersyukur di malam Natal tersebut adalah momen paling indah untuk kami semua, ya. Momen yang paling tidak bisa kami lupakan. Kami bisa beribadah bersama di rumah sakit dengan Bapak baik kami, Bapak baik kami yang kami sayangi. Kami ibadah bersama. Kami tidak ada yang ke gereja, semua mendukung Bapak untuk melanjutkan operasi ketujuh yang di mana kami melihat memang kondisi Bapak di situ sangat lemah. Mungkin karena operasi yang bertubi-tubi dengan jarak tidak ada sampai seminggu, Bapak harus melaksanakan operasi kembali. Dan dokter pun memberikan jadwal hanya H-1 hari, dan itu membuat kami, hati kami juga, "Aduh, ya Tuhan," gitu. "Bapak operasi lagi ya, kami aja seperti itu, apalagi Bapak." Di situ kami melihat kondisi Bapak yang paling tidak siap untuk melaksanakan operasi yang ketujuh. Bapak hanya diam, biasa Bapak mau membuka matanya, tapi sepanjang hari sebelum Bapak melaksanakan operasi tersebut, Bapak hanya sering tertidur. Dan kami bangunkan ketika kami malam Natal bersama, meskipun melaksanakannya di pagi hari, tapi kami sangat menikmati momen tersebut. Dan Bapak sangat gembira ketika kami menyanyikan lagu Natal. Setelah operasi, Bapak masuk ruang ICU. Awalnya Bapak tidak sadar. Kemudian setelah beberapa jam, akhirnya Bapak sadar. Dan kami masuk satu per satu, semua dari kami masuk, Bibi, Mama, Kak Nia, Karin, semua yo. Dan melihat Bapak membuka matanya. Dan itu membuat hati kami lega, kami rasa, aku pribadi, "Oh Tuhan, terima kasih berhasil operasi bapakku. Aku nggak ada pikiran sama sekali di operasi ini, aku kehilangan, bukan kehilangan. Di sini Bapak dipanggil Tuhan, aku nggak menyangka." Karena aku lihat, ih, Bapak udah sadar. Bapak, aku nyanyikan kembali lagu Natal dan Bapak bersukacita, Bapak menggerakkan tangannya dan membuat hatiku lega. Oh, Bapak kuat, masih kuat, ayo Pak, semangat, gitu. Tapi ternyata hari Rabu malam Natal, Kamis, Natal, Jumat, keadaan Bapak ternyata semakin menurun. Tensi Bapak juga semakin menurun, sehingga sampai di hari Sabtu, jam pertama jam 7 malam, tensi Bapak 72 per 42. Di situ dokter sudah mengingatkan kami kondisi Bapak mengalami pemburukan. Dan kami disuruh untuk menandatangani tindakan apa kalau Bapak di saat kritis nanti, apakah akan menggunakan alat pacu jantung atau tidak. Dokter bilang, kalau kita pakai alat pacu jantung tersebut, resiko tulang rusuk Bapak patah dan tidak efektif juga untuk menolong Bapak di saat itu. Setelah kami berdiskusi bersama Mama, Mama pun bilang, "Jangan, kasihan Bapak, nggak usah." Dan dokter juga menyarankan tersebut udah natural, jadi kita diberikan waktu di ICU. Biasa ICU nggak boleh masuk kita semua, tapi di saat itu jam 1 malam ada info lagi, tensi Bapak 42 per 38. Di situ situasi sudah makin tidak kondusif dan memang dokter sudah mempersilahkan kami semua masuk. Dari jam 1 malam kami menemani Bapak, menyanyi, mengobrol meskipun Bapak tidak bisa merespon kami karena menggunakan ventilator juga, dan memang sudah tidak ada respon lagi dari bagian tubuhnya. Sampailah di jam 5 pagi, Tuhan Yesus tolong Bapak, Tuhan Yesus sembuhkan Bapak di situ. Kami bersukacita di tengah, memang kami sedih, Bapak sudah meninggalkan kami semua, tapi kami percaya Tuhan menolong Bapak dengan cara menyembuhkan, menyehatkan Bapak dan bersama Tuhan Yesus di sorga. Gitu. Aku bersyukur memiliki Bapak yang luar biasa, Bapak baik kami, begitu banyak nasihatnya yang diberikan kepada kami. Bahkan sampai di ujung usianya, Bapak kami tidak pernah mengeluh. Kami menjaga Bapak, puji Tuhan kami bisa bergantian menjaga Bapak. Terima kasih untuk semua yang sudah membantu Bapak untuk mendapatkan darah. Itu sangat berarti buat kami dan buat Bapak. Bapak selalu bilang, Bapak mau hidupnya menjadi kesaksian. Dan kami percaya dan merasakan hidup Bapak sudah jadi kesaksian. Meskipun Bapak tidak berbicara langsung untuk menyaksikan apa yang Bapak sudah alami, tapi dengan kita melihat sendiri, aku, semua kami mengalami pemulihan lewat kejadian ini. Kami nggak menyangka akhir tahun ini ditutup dengan situasi seperti ini. Tapi waktu Tuhan yang terbaik. Ya. Bapak sudah sehat. Kami bersyukur lihat Bapak nggak sakit lagi, meskipun Bapak nggak pernah mengeluh. Bapak luar biasa. Kami sangat menyayangi Bapak kami. Dan Tuhan tolong kami dengan cara memeluk Bapak. Tuhan memeluk Bapak di atas surga sana. Terima kasih. Ya, me enggo sibegi gua kronologis sinanta enda. Me bage kin, me bage kin, Bang? Me enggo? Umur piga abang ndai ka? 58, telu anak itadingken, me bage? Sada enggo erjabu, enda me bage ka? Dua nari lenga, me bage? Ya, bujur ka ya. Ndeh, senah, em kemana-mana beruntah, ndeh. Ya, adi bage, bas kerna perlausen kalimbubu kami enda ndai, bagi kata kami ndai, ma jenda nge bubuniken kalimbubu kami, gua kin tah baba i kuta. Erti ma kam lebe. Ndigan si ikerjaken, si dahiken, bage maksudku, enang maka ari kita bin ku. Wandel be begi puang kami ningku ndai, eng maksudku. Ue, enggo pas, Bang. Erti ma kam lebe gelah peseh kami lebe man senina kami. Ya, ja kam ndai senina. Kerna seninanta, uga kin bas kita kerina lah, kam nge senina kami ning kami. Uga nge baba nge enda ku kuta ntah uga. Suras, oh, ndeh. Ya. Ja kam ndai ka? Gua kin ntah lit enda pedah-pedah abang man kam. Umpama gua gia kari kesahku e nina, bage ntah lit, baba kin ngenda ku kuta, ntah i jenda pagi aku lebe itamaken lebe ingan pengadi-ngadin sementara. Gua kin nina abang, lit kin nge bage pedahna man bandu. La lit, la lit pedah-pedahna. Lang. Jadi enggo ersada sura-sura kami, pagi i jenda lebe ibuniken. Ca pagi, enggo pagi gua pagi anak pudi wari e anak-anak te, je ka pagi tarih-arih adi ku Medan ate. Oe, jenda ita lebe. Oe, me bage. Bujur ka ya. Ya. Enam nina kaka impalta senina. Jadi labo lit kai pe pedah bas abang nari seninanta. Jadi nina kaka enggo me ersada arih kami ras anakta. Maka abang enda, seninanta enda, jenda i lebe ingan pengadi-ngadin sementara. Lit pagi umpama enggo meriah ukur, adi kin pagi lit rencana baba ku Medan, erbelas ka pagi impalta nandangi kita. Gua siakap kerna sada kita sukut kerina Karo-Karo mergana. Gua ninta ndi bang, kam sekali ngerana ndi. Oh, enggo si bas kami, gua nina impalta maka enggo kubegi kami, maka enggo sada arihta bagem, jenda peturut, ikutken kata. Ia, ja kam ndai, Bang. Enggak. Bagi katandu ndai, nada kam sura-suranta me kin. Oke, oh. Kami ndai ras impal kami, bage pe ras anak kami permenndu. Enda de sura-sura da kam tetap nge usur bagi pudung ndabuh ndube, baba nge enda ku kuta. Bage. Tapi erkiteken anak kami Jakarta enda teluna, ade ersada kari arihta ras kalimbubu ah, jenda ngate lebe buniken. Ade ku pudi wari kari, ercakap ka pagi kita. Aue, bage me ia. Merandal adi bage. Ya, sentabi man kam kalimbubu kami, gundari orati kami dage kam bas kalimbubu kami. Adi bagenda kena percebal kalimbubu kami, Karo mergana, Purba mergana. Ningen ndai maka kalimbubu kami enda nandingken telu ipupus, sada enggo erjabu, dua nari lenga erjabu. Berarti lit denga kap enda tanggung jawab si lenga erkedungen. E maka bas sada enda nungkun kami man kam kalimbubu kami. Kai nge enda dage si pedalan pagi bas dahinta si sendah enda, gelah enda me sicakapken. Bage nina sura-sura kami, langa lit biasana bas kami anak berundu. Enggo me kami dat kami keri tuturinna, tapi e gia sitik lagi erbelas bas kam kalimbubu kami ate kami. Kai nge enda si ban gelahna adi menurut kam, si ajar-ajaren kita kalimbubu kami. Ja kam ndai, Bang. Akap kami da kam ena kari da kam enggo ku gelar utang adat. Oke. Jadi kuakap sungkun ndigan enda buniken bage saja, ja inganna. Oh, bage. Gelahna erturusen kari kita ma bage. Ade nanda kari enggo ku gelar utang adat ma bage. Si gelahna gelar turus ia. Ue. Oh, ya, merandal adi bage. Nah, pas pagi kita gelahna pedarat kalimbubu kami, cida nari. Tentu ma je nge ras sekalian sidungi ka pagi adatna ma bage dage. Ue, jenda kang pagi ia bas ingan enda. Bage pagi si pedarat, jenda kami si ban pagi inganna. I bas sada enggo me banci keri aturken kami uga kerna perdalanen, baik kita i jenda bage pe pagi ku TPU. Bas sada enggo bas kami, bas anak berundu. Terdahun sungkun kami kam, adi enggo je, ma enggo banci kita turi-turin ku adat, utang adat. Si medan, main nari nge cakap, oh. Ertima kam kentisi. Oh. Enda da kam kita denga da sura-suranta Jakarta. Gelah peseh kami lebe kalimbubu. Oh, wela. Sura-suranta denga enda uga karina kalimbubu. Jah nge kata gungna ma bage. Peseh kami lebe. Ya, ndi sina. Kam kalimbubu kami Ginting mergana, ras Kembaren mergana, ras temanndu sendalanen kerina. Impal, mama, mami nina turangku. Enggo kami ndai ercakap-cakap ras anak beru menterindu, anak beru kami impal. Maka i bas kelawesen impalndu, beberendu, i bas kata la erpudun sada wari enda, enggo kami arih-arih ras anak beru kami. Maka abang enda anak berundu Purba mergana, i jenda me enda pagi lebe, pagi iban inganna ngadi sementara. Enggo pagi menahang ukur turangndu, beberendu, kempundu, je pagi erkata ka kami man kam, kalimbubu kami kerinana. Ntah kin pe pagi baba ku kuta, tersinget ka kami pagi kalimbubu kami. I bas si enda kalimbubu kami, enda bas kami nari anak berundu Purba mergana nge enda erbelas, tapi dahndu sada enda gua kari gungna nina kam kalimbubu, engkari pedalanken kami. Tapi enda merkiteken situasi bas sangana perban kempundu pe jenda sangana denga sekolah. Ras kaka pe jenda denga kang tading, maka bagem lebe sura-sura kami, maka enda mbelasken kami nandangi kam kalimbubu kami, kam tua Munte, suka-suka bage pe si erkimbang Kembaren mergana ras temanndu sendalanen kerina. Kerna sada enda erbelas kami impal mama mami, gelah kami kari banci, teh kami ka kari gua mak si mehulina, ndi mama. Air tima kam pal. Je saja kam lebe, tima entisik ma bage. Kam tua Munte, bagi penuriken anak beruntah ndai. Aku ndai kutimai nge ndube nari alasenna, ndai enggo turikenna, maka enggo kepe sada arihna ras turangta, bere-berenta, sementara jenda lebe buniken. Alasenna, ban jenda denga nge, jenda nge tading turangta ras bere-berenta, terlebih pe lit denga si sekolah, bage nindu dah. Oh, wai. Tentu labo kari banci rusur iuli-uli kami, naruhken bunga si meriam lau meciho nina. Kam lebe ndih, gua ni. Sab kam kaka kami bage maksudna, nak. Oh. Jadi, adi enggo arih anak berunta bage menca si mehulina, kuakap, kita pe arih ka, bagem sementara enda adi jenda kin buniken, jenda, walau pe pagi enggo kari menahang dahin, baba nge enda lalap impalta ku kuta. Bas kami, bagem kuakap terusken ya. Artina bas kam Munte kaka kami, labo masalah ma bage mai, teraloken nge alasenna ma bage. Kita, semama. Kita pe enggo teraloken kita. Oh, ja kam ndai teman kami sendalanen. Kalimbubu perdemui, si pemeren, ras sendalanen kerina. Dahndu, tah enggo me begindu e ndai, gia turiken kami tisik nari. Kerna impalta, silihta kela, tah pe bebere. Maka nina Karo mergana, jenda me pagi lebe sibuniken sementara waktu. Bas waktuna pagi, enggo menahang ukur si baba ka pagi kuta, erkata kami pagi man bandu nina. Alasenna, jenda nge tading turangta, anakta, bere-bereta, tah kempunta. Gelahna ula kapna mesera kari ndauh lebe ziarah ku kuta. Ai mban alasen. Bas kami, kalak Munte ras kalak Suka, erkiteken alasen e enggo me teraloken kami. Kam gia ma gua, ma meriah ukurndu tah gua nge kira-kira, coba kam arih. Adi lit bandu alasen, banci ka peseh kami bage maksudna, ndai. Ya, kami pun perkembaren, gua kita. Ya, kami pe Sembiring enggo koordinasi enggo teraloken kami. Weh. Hai, mari, mari, mari. Ya, ja kam ndai kalimbubu kami. Kerna perdalanen, peradaten bere-berendu, kempundu, Bapa Epania Purba, bahwa enggo reh anak beru menterindu ngata man kami, ngatakenca maka i jenda me sibuniken impal kami, beberendu, kempundu, Bapa Epania. Kerna alasenna emkapken erkiteken bebere kami, turang kami pe jenda nge tading, bas waktuna pagi mungkin i ja ka menahang ukur si baba pagi ku kuta, erkata ka kami pagi man bandu, nina. Bas kami, enca kami arih-arih, kerna si e enggo teraloken kami. Gua bas kam. Arih kam, nde. Ya, kam kaka kami Torong, ita kaina kaka Tieng sikut-ikut. Uga nindu, adi kami Ginting ning kami enggo merandal. Uga kap kembaren anak beru tende terus ku Ginting, terus ku anak beru menterita, merandal saja bandu, enggo meriah ukurta ninta, me bage. Me bage ninta. Oh. Enggo ersada arih kami impal. Oh, saja merandal aturkenndu bage saja. Oh. Ndih, Purba mergana. Ya, enggo banci kami surut, Pa. Ha, tah. Ai, me enggo begindu, Pal. Nah, teruskenndu, deh. Ue. Kai me enda si ban dah gelarna, gelarna si bahan. Bas kecedan ate, bas murah ate. Yang biasana bas kami anak berundu, adi bagenda cibalna kalimbubu kami Karo mergana, ning kami ndai. Enda la mo nikuten ya, tapi pandang-pandangan bas kami anak berundu, ya biasana murah-murah nge si pedalan ning kami ndai. Ige bas kami kalimbubu kami nge gongna. Gua nindu, bersena sade. Ue, situhuna enggo meteh ndung kerina, enggo bagi biasa dalankenndu, tapi peseh kami lebe man senina kami. Ya, ja kam ndai senina, da kam kerna kecibal seninanta arah tegun lolo si tadingken seninanta. Jadi bagi anak berunta, bagi biasa si lakokenna da kam, morah-morah ega gua bas kam kalimbubu kami nina nge, ndi senina. Ya, enggo me pas katana, ma bage kin. Ya, nakku, panto ma, enggo me begindu kena seninanta e. Ya, kam gia kerina ja kam ndai, Bang Panopa. Enggo begindu. Nah, jadi kami si ban adatna ma morah-morah me. Ya, ma bage me ninta kerina. Ya, ja kin kemberahenta ndai kerina, lo kerina ersora. Ah, ma bage, Bang. Ya, nisna. Ya, ja kam ndai, Bang. Da kam bagi ning kami nda, enggo bage unsur lakokenna, bas kami pe bage. Artina enggo kita siakun. Ue. Kena gelar sekelenda. Rikut kari ras batuna ras barangna ma bage, ma enggo bagi si biasa bandu bagela, ue. Oh, adi bage rikut nge enda ras barangna gelanda kam bagi biasa. Ma telu nge ras pedalan barangna. Ue. Artina barangna enda pe paken si enggo biasa ipakena. Dua man pedalanen. Dua man pedalanen, biasa bas kam kalimbubu kami ningku ndai, dua tah telu, lit lebe telu, lebe dua. Ade si en arti ma kam lebe. Oh. Tak kusungkun lebe senina kami enda. Oh, dua kali erdalan, Pak. Oh. Ya, senina, uga kin biasana bas kam senina kami Purba mergana. Reh nina anak berunta bagi si biasa jenda da kam telu kali pedalan barang dua kali erdalan. Bas kam uga kin senina kami ndih. Jadi, bagenda senina gelah tah lagi kari semal tanah Priuk enda, ma bage kin. Tapi dando di bage ka kin kari semalna jenda, bage ka kari sidalanken. Ma bage da kena ninta. Jadi, dahndu jelma, dahndu kita enda, kita nge enda lebe, ma bage kin. Jelma lahir ku doni enda dahndu baba sangkep nggeluh kerina. Lit mergana, lit beberena, lit perkempunna. Si mate enda dilaki, si dilo Dibata enda dilaki. Maka biasa pe kalimbubu, emkapken kalimbubu adina bas perjabun si ngalo lumas, ras kalimbubu si ngalo ciken-ciken. Bage ka pe ia bas kematen. Ma enda kalimbubu si mupus ras kalimbubu si ngalo ciken-ciken. Maka telu nina anak berunta ku ja kin nge enda sada nari. Ora tindu cuba nde. Ya, ja kam nai, Bang. Enda siajar-ajaren kita. Jadi reh nina senina kami da kam adi bas periuk ena ma megati telu si ban ia. Dua kali erdalan ia, kalimbubu si ergimbang e kari si titip ia. Jadi reh nina senina kami, ku ja nge si sada e bagelah. Bagi biasana bas kita jenda si dalanken kam telu barang ne dua kali erdalan kunda bage ia. Jadi sada si mana dareh. Enggo, jadi sada kali nitip ia sada. Kap si mada si erkimbang nina kin mekin. Jadi maka kali si ngalo ciken-cikenna sada. Ya, ja kam ndai, Bang. Enggo. Enggo kami ngerana ras senina kami. Bage. Jadi, memang reh nina senina kami da kam beru Kembaren e sering ras beru Ginting, oh, bage. Ayo. Cuman uga maka mejilip si biasa dalanken periuk e bage-bage bandu. Bage ia. Malah ne bo si pegedang ma bage. Lang. Oh. Jadi, sada je cakapta. Dua kali erdalan, aminna pe telu barang. Bage, bage, bage. Kam pagi ngaturkenca. Pagi aturken kami, gelah Oh, uga biasa bandu jabu kami Karo mergana periuk enda, bage bandu. Ai, bagena nindu kam kalimbubu kami. Enggo teh kami siapkenca pagi. Aya, kerna sada, enggo me kita siakun. Aya, kerna bas batu ne, perlu nge kerina, tah enda lebe peseh man puang kami, gua kin. Tah terus lebe. Langsung saja ngasa dung kari, langsung jamta mo sekali kami ngadep kari kalimbubu puangndu. Payo, adi bage, rikut nge enda pagi ras batuna. Bas batu ne, si biasa isemal dalanken bas kam kalimbubu kami. Ning kami 12, 6, 3. Je nge rempu sekin. Erti ma kam lebe, biasa ngis bandu e, ge peseh kami lebe senina kami. Ja kam ndai senina. Rikut ras batuna ningen ndai, 12, 6, 3 ras rempu sekin, gua kin bas. Oh. Oh. Ya, ja kam ndai, Bang. Adi enggo bage ngusur pedalandu, ikuti saja. Ya, merandal adi bage. Ma, bas sada enda, peseh memang puang kami, gelah ula ka kita si la siangkan, bage maksud kami. Oh. Ya, kam kalimbubu kami si mehamat. Ginting Munte, Ginting Suka, Ginting Suka, ras Kembaren, ras temanndu sedalanen kerinana. Apai pe kam la erndobah kalimbubu kami. Ya, enda ngadap ka kami mulihi impal, mama, mami impal nina turangku. Jadi, enggo nde kami erbelas ras anak beru menterindu kerna mengenai peradaten impalndu, bere-berendu. Maka i bas kata la erpudun enda impal, me enggo me enda tehndu kecibalen beberendu impalndu nadingken tegun lolo. E maka ning kami, enggo ersada arih kami ras anak beru menterindu, anak beru kami, maka iban kami me enda pagi adatna, adat morah-morah. Morah-morah. Sebab dua nari beberendu langa erjabu. Ya. Bas sada lebe, ma enda lebe jawabndu. Gua kin. Sekaligus saja, Mpal. Ya. Jadi, bas morah-morah enda, pedalan kami me enda pagi uis si pakena, Mpal. Em tandana morah-morah man kam pagi kalimbubu kami. Lanai je impalndu, lanai rumah impalndu, lanai je silihndu ntah pe kelandu. Gelah i bas uis si pakena e pagi, i ja pagi ingetndu impalndu, beberendu, kelandu, nak tak iluhndu, em pagi tare-tarena gelah ola seh ku taneh impalku. Jadi, i bas sada enda pe, bas pedalan enda pagi impal, dua kali me enda pagi pedalan, telu me enda pagi barangna. Em kapken man kam kalimbubu si mada dareh, ersada kam ras kalimbubu si erkimbang. Sada man kalimbubu si ngalo ciken-ciken, puang kami kalimbubundu. Batuna pe pagi enda enggo me enda pagi lit, em pagi si menelankenndu nandangi sembuyak seninandu, em kapken 12, 6, 3, ras rempu sekin pagi erdalan. Enda me kap kami perlu man pesehenken man bandu, Mpal. Ntah ja akapndu kurang pasna erbelas kam, maka banci kari pekena kami, ndih. Erti maka empat. Minggu si begi. Kai dage begindu enda? Kai? Oh, gua siakap? Gua siakap? Gua. Kalimbubu kami, puang kami, si hamati kami. Jadi enggo me ndai begindu ntah la gia jelas kal begindu Mpal. Em ndai cakap kami cah ras anak beru menterindu, ras anak beru kami. Jadi, bagem si bahan impal, gelarna enda morah-morah kelawesen impalndu silihndu, beberendu. E maka, i bas pedalan pagi batu e 1266, i ja pagi akapndu lit pagi pengelubuki perlu kam, ngata kam Mpal. Gua akapndu kerna sada e, ndih. Artina dikurang pagi ngata kami, me bage maksudndu e. Ndai nari bage nindu me la kita ersoal. Soalna gundari Mpal lanai lit kalak ngensesken batuna 1.000. Ai rukur kita lanai lit 5.000. Kam pe pagi lo berekenndu erga 1.000. Bage ia artina. Jadi, lanai perlu kita sitoganen. Ban kami pagi pengelubukina di ngata kam ja kurangna nindu, ndih, lo, banci kam mundur. Ya, bujur melala kalimbubu. Ya, bujur melala puang. Adi kerna perose pagi, bagi si biasa si ban, artina, kam si sukut Karo mergana, turangku ni kami sekali. Rose ia. Mauge. Ertudung. Je, bas kam pe kalimbubu kam piga-piga kam, ertanda-tanda kam. Si diberu ertudung sarsar biasana bage ge. Ege si ajar-ajaren kita kalimbubu kami. Oe. Erti ma kam. Oh. Ya, ja kam desina ma bagi biasana nggo bikin. Si kemerahenta pagi ertudung limpak bage kin nina bae. Oh. Kita pagi pe ertanda-tanda ma bage ia. Oh. Oh, kita sukut kena tanda-tanda ma bage ia. Ya, terus enggo pas. Teruskenndu. Ya, adi bage kena bas perose enggo mende kita siakun, bas kita bas pendalanken pagi, jam piga nge enda pagi si mulai. Uga nge enda kena enda sentabi pagi enda kemari Minggu. Lit ka jenda sekolah KKR. Uga nge enda si ban pengaturen. Arih kita bas adi pe adi la kami arih ras kam kalimbubu kami, labo keri kami. Erti ma kam lebe bang, semana pas nge bai ketenndu e. Pagi KKR kami. Bage. Pakena enda e gua, erti ma kam lebe. Ya, ja kam sina kami. Enda da kam pagi wari Minggu. Kerna pedalan utang ada, gua kin siakap ia. Ya, jadi sentabi man banta. Enda kami enggo ndai ercakap ras guru KKR Tanjung Priuk ras Tugu. Jadi enda bagi biasana. Biasana si ban, pernah ka kejadin bagenda rupana, dung kenca kebaktian KKR, makana ke si ban runggu. Jadi bagi biasana sange, contoh kari bagi senine, pagi-pagi si pindahken kari lebe ku ujung, ruang ujung, e maka kari jam 10 kari maka si banci runggu, e maka si baba ka ku jenda. Bage usur si ban jenda. Sebab adi la kari bage, jadi cakap ka kari bas perpulungen. E maka enda kami ngerana ras guru KKR Tanjung Priuk ras Tugu, bagi biasana saja si ban nina. E gua siakap, kami denga enda enggo ngerana. Jam 10 maka banci kari, oe, uga akapndu man anak beru kami. Ya, jadi bagenda nge kalimbubu kami, adi enggo kita arih gerana ras runggun gereja, enggo menda kita ertina siangkan kerna dahinta, gua ka waktu-waktu hari Minggu si nempatken diri ku kita ku gereja. Jadi, adi enggo bage arih kita ras gereja, ena me si ikutken ning kami, jam 10 pagi si benaken dahinta enda, je kita mulai runggu. Ertina je me si pedalan utang adat. Adi enggo kin pagi runggu, ya, e kalah pagi arih ka ras puang i puang kami. Tapi je me pagi si pedalan utang adat jam 10 teng enggo kita mulai. Ue, bage pagi si ban ia, gelah aturkenndu ma bage ia. Ya. Adi bas bage, karena siakap kita anak beru lebe. Iya, ja kam ndai. Iya. Da kam ndai sungkun kami si belakangna. Enggo kepeken ndai pesikapndu anak beru gendang mentas, ma bage gelah ula kam lupa nulissa bage masuk ku karir momo kam. Adi kam enda mesansa ma, gelahna momo kam kari terakhir, enggo isikapken gendang mentas nindu ma bage, ya? Bage. Oh, ue. Kerna saya enda pagi pe, bagi katandu ndai, enda siban nge enda pagi gendang mentas. Ue. Oh, bas dahinta enda. Enggo sikapken kami, kami kari koordinasi ras perketeng-keteng. Enggo enda sungkun kami, enggo kami ngerana ras anak beru ne, maka enggo kena pesan anak beru ate kami. Oh, ya. Gelah enggo kita siakun. Oh. Kita nge mekin akap kami pe kalimbubundu da kam sibar-sibar bage gia ma bacakenndu kari lebe gelahna sisungkun kari tali tading lupanta ku kalimbubu terus ku puang mekin. Bage. Janah kari terakhir kari dung kari sibar toto, je denga kerna kalimbubu terus ku puang gelah sitamaken keruinganna senina kami kalimbubundu ma bage. Ayo, bage si biasa siban. Ue, ya. Kamlah momo lebe mekin. Bage bacaken kami lebe kai enda hasilna sekalian kita perjumpanta mekin. Ue, iya. Ya, bujur, si runggu i bas wari berngi enda, imomoken kami rencana wari besok. Jadi, kalimbubu enda ikebumiken i bas wari Minggu, tanggal 28 12 2025, i TPU Kebun Nanas, Jakarta Timur. Terus, i bas mora-mora, adatna batu 12 6 3. Rose 12? On. 12 6 6. Terus, Rose, sukut Karo mergana ertanda-tanda. Turang Karo mergana ertudung. Terus Kemberahen juga ertudung. Utang adat sibenaken i bas jam 10 WIB on time. Enggo isikapken anak beru gendang mentas. Enggo, itu ya, bujur. Ya, ja kam ndai, anak beru kami. Jadi da kam dung kari siban doa penutup, e maka kari tama ku rumahna senina kami. Ma bage? Bage, oh, jadi maka bandu be toto penutup, oh, e maka kari siahken kami terus ku puang gelah. Ue, enggo pas. Mada nampeken ku rumah si mbaru. Ue, enggo pas. Jadi ertoto kita lebe ban enggo dung runggu terakhir mehuli mekin. Ya, ja kam pengkepkep suasembada, ndih, bandu totonta. Bujur sikataken man Tuhan, i bas runggunta berngi enda enggo dung, mari situtup alu pertoton ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur sehken kami man bandu, o Tuhan. I ja perdalanen runggu kami kerna perdalanen ngalar utang adat wari si pepagi, Tuhan, enggo idungi kami. Percakapen kami i bas sangkep geluh Purba mergana, i bas berngi si sendah enda, o Tuhan. Janah wari si pepagi benaken kami i bas jam 10 pepagi guna pedalan utang adat, kerna senina turang kami, naras Bapa Epania si enggo lebe nadingken kami doni enda, o Tuhan. Bapa, mekuah atendu nin kami kerina Tuhan, kerna kejadin-kejadin enda khususna man kerina keluarga si nitadingken naras kami naras Bapa Epania Purba. Bereken kesehaten gegeh man kerina keluarga Bapa, gelahna wari si pepagi banci reh kami ku ingan enda guna ndungi peradaten kerna senina turang kami enda. Bujur Tuhan, lanjutken kami kari acara kami guna mereken kata pergegeh i bas runggun Gereja Tanjung Priuk. Bage pe senina turang kami si atena mulih Tuhan, kawalindu ia, taruhkenndu ia, perjumpakenndu ia ras keluarga i rumah alu mejuah-juah. Enda pertoton kami, o Bapa, si sebab reh kami i bas gelar Anak Yesus Kristus, Juru Selamat kami. I je kugejap. pindona ka kepe. Iluh mabur edire-dire, meriso pusuh e. I bas langku beluh e, berendu kengasupen pe. Jadi saksindu Tuhan. Oh, itegu-tegundu aku, cikepndu tanku metegu, la pejatndu aku ndabuh i bas perbeben nggeluh. Kam Tuhan nemani aku, Tuhan si njagai aku, iapulindu pusuhku, i bas aku terilu. Sungguh paksana Tuhan, kami anak-anakNdu dalam gereja, la pejatndu aku ndabuh i bas perbeben nggeluh. Kam Tuhan nemani aku, maka i bas kesempatan enda pagi kami njagai aku, gereja la Kam pegegehi kami. Maka ngerana Kam Tuhan, pake kami kerina i bas paksa enda. I bas gelar Kristus Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. Amin. Yohanes 11 ayat 25, firman Allah demikian. Jawab Yesus, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati." Jadi man bandu kerina keluarga kami, diaken kami, bage pe kerina adik-adik kami. Bapak kita selama 6 bulan terakhir ini telah mendidik banyak hal dalam hidup kita. Tapi pendeta mau berbagi sedikit tentang mengapa seseorang itu bisa meninggal dunia. Kehendak siapa ini? Begitu ya. Kehendak siapa? Jadi ada empat menurut pendeta kehendak seseorang itu bisa berakhir kehidupannya. Yang pertama adalah kehendak Tuhan. Kita bisa melihat seseorang itu tidak sakit, kita masih bisa bercengkrama, tapi tiba-tiba dia pergi dari kita. Itu adalah kehendak Tuhan. Dan pada akhirnya kehendak Tuhan itu misteri dalam hidup kita. Kapan waktunya, bagaimana caranya, Tuhan punya rencana masing-masing terhadap setiap manusia. Itulah karena kehendak Tuhan. Yang kedua adalah biasanya ada juga kehendak jiwa seseorang. Biasanya kalau seseorang itu sudah tua, sudah lelah dalam menghadapi hidup, sepertinya satu-satunya keinginannya cuma satu, yaitu pergi meninggalkan dunia. Itu karena kehendak jiwanya. Dia tahu sudah banyak yang dia jalanin dan pilihan terakhir adalah dia kembali kepada Sang Pencipta. Biasanya orang-orang seperti ini sudah bersiap. Dia sudah persiapkan apa yang nanti diperlukan, begitu. Itu karena kehendak jiwanya. Yang ketiga adalah kehendak pikirannya. Mungkin dia gagal dalam hidup. Dia malu, dia stres, dia banyak sekali dalam menjalani kehidupannya yang membuat dia itu depresi. Akhirnya pikirannya mengatakan, "Ya sudahlah, aku harus mati." Makanya kalau kita lihat ada orang bunuh diri begitu ya. Tapi kalau bapak kita, saya tahu ini kehendak tubuhnya. Ini kehendak tubuhnya. Jiwanya mungkin belum rela berpisah dengan kam semua. Pikirannya juga dia sedang berjuang untuk hidupnya. Tapi kehendak tubuhnya berkata lain. sudah sangat rapuh. Makanya pada malam hari ini firman Tuhan mengatakan, biarlah Yesus yang telah masuk ke dalam kematian itu dan mengalahkannya untuk membuat kehidupan yang baru bagi manusia. Kepada Dialah kita berharap. Kita percaya tubuhnya, kalau kita melihat bagaimana dia semasa satu bulan terakhir ini, mungkin kita tidak pernah melihat sukacita dalam mukanya begitu ya. Tapi kalau kita lihat pada hari ini, lihatlah bagaimana dia sangat tersenyum, lihatlah mukanya begitu bersih, bersinar, dan ini mengatakan, inilah kehendak tubuhnya. Bukan kehendak pikirannya, bukan kehendak jiwanya, tapi kita percaya tubuhnya yang memang sudah sampai waktunya. Dan inilah cara Tuhan bagaimana Dia berkuasa atas Bapak kita. Dan kita percaya pada malam hari ini, semua kami bangga atas apa yang kam lakukan buat Bapak kita, buat naras kita. Kami melihat tidak ada yang kurang. 24 jam kam berdiri di samping Bapak kita secara bergantian demi sesuatu, yaitu memperjuangkan kehidupannya. Jadi terima kasih buat adik-adik semua, mandiaken kami, kam telah menunjukkan sebuah arti cinta sesungguhnya. Tapi Tuhan berkehendak lain, tubuhnya juga berkehendak lain. Tuhan kiranya yang memberkati kam, Tuhan kiranya yang akan menggantikan dukandu menjadi sebuah pengharapan di masa depan. Ras kita ertoto. Mungkin selama ini kami melihat kematian itu adalah hal yang lumrah. Kami tahu itu terjadi bagi setiap orang. Kami mengerti bahwasanya kematian itu akan hadir bagi setiap orang. Tapi ketika orang yang kami kasihi meninggalkan kami, tentu akan meninggalkan luka, duka yang sangat mendalam. Karena kami memiliki harapan. Ada sesuatu yang ingin kami lakukan, tapi kami tidak mampu lagi dan tidak Tuhan berikan kesempatan. Dan oleh sebab itu, Tuhan, pada malam hari ini, Tuhan telah melihat bagaimana keluarga kami telah memperjuangkan bagaimana kesembuhan bagi Bapak yang kami kasihi. Tapi inilah kehendak tubuhnya. Kami sudah berjuang bersama-sama dengan tim medis, bersama dengan orang-orang yang ada di sekitar kami. Kami mempertahankan arti sebuah kehidupan. Tapi tubuh naras kami berkehendak lain. Apa pun yang kami lakukan, tubuhnya sudah sampai kepada batas. Terima kasih Tuhan untuk waktu yang Tuhan berikan. Kami mampu memberikan yang terbaik buat orang tua kami. Dan kami percaya inilah rahasia Tuhan dalam hidup kami. Kami percaya ketika Tuhan ambil sesuatu dalam hidup kami, Tuhan akan titipkan sesuatu yang lebih besar dalam hidup kami. Terima kasih untuk kesempatan untuk mengasihi orang tua kami. Terima kasih untuk segala cinta yang boleh kami buat, boleh kami perlihatkan, boleh kami lakukan. Kiranya Bapa, ini menjadi sebuah kenangan iman dalam hidup kami, sampai kenangan ini akan menjadi penyembuh dalam kehidupan kami. Bujur Tuhan, katakenndu, "Akulah kebangkitan dan hidup." E maka man bandu me enda kami berharap. Pake perpulungenndu berngi enda guna nehken pengapul man keluarga kami. I bas gelar Kristus Tuhan, kami ertoto man bandu. Amin. Ras Kam, Tuhan, rembak ras Kam. Ras Acara si pelimaken ngerana mewakili kategorial, man bandu kerina kategorial, tedis kam ku lebe enda, janah si ngerana kari, Moria kari iwakili Nande Felicia Torong, janah Mamre kari iwakili Bapa Jessica Ginting. Man bandu ipersilahken kami kategorial, ku lebe kam kerina. Pertama-tama, bujur sikataken man Tuhan, aminna kai pe keadaan, situasi si hadapi, si terjadi pada saat enda adalah seizin Tuhan. Jadi, kami tedis i jenda mewakili Moria sektor 1 seh sektor 9. Kami ngatakenca turut erceda ate man kam kerina keluarga Purba bage ka pe Sembiring. Jadi, ndai enggo begi kami uga kerna kesehatan kila ya. Adi siidah sebenarna labo ndekah kal kila enda sakit. 4 bulan ya, kalau nggak salah 4, 5 bulan. 5 bulan ya. Tapi prosesnya sangat cepat. Jadi, mungkin kam keluarga harus bersyukur masih diberikan kesempatannya untuk merawat kila. Jadi kami juga sering besuk bagaimana kam Yohana, Karin, begitu juga Epania. Kami melihat sendiri bagaimana kam merawat kila ya. Jadi, segala upaya sudah diupayakan, prosesnya juga udah kita jalankan, tapi semua ini kehendak Tuhan. Jadi, kesempatan yang diberikan Tuhan tidak kami sia-siakan. Gitu. Jadi, tadi juga Yohana udah bilang, kila ingin menjadi saksi, gitu. Jadi, di masa-masa akhir hidupnya pun dia tetap menyerahkan diri sama Tuhan. Kam juga sebagai anak-anaknya juga, apa, mengajari kila ini gitu. Jadi sempat juga kam merayakan Natal walaupun di rumah sakit. Itu kita tetap syukuri ya, Dek, ya. Jadi sama man kam pe bibi, kam harus kuat, sabar. Ini lit denga anak-anak si banci menjadi temanndu, si banci menopang kam, kita masih panjang perjalanan kita. Kila ini udah enggo sehat. Jadi lanai bo kurang tambar. Enggo kai pe nina dokter enggo idalankenndu kerina. Jadi gundari enggo ibereken Tuhan kesembuhen man kila enda. Jadi adi sipikiri piga kali ia operasi, kita pun secara manusia merasa, apa, capek ya, apalagi ia mengalami gitu. Jadi, enda si jalan terbaik si berikan Tuhan, kai pe si berikan Tuhan enda adalah si terbaik. Yakin percaya kita, kila enda enggo sikap inganna i bas surga. Jadi tinggal keluarga, ya memang sangat berduka ya. Tapi boleh kita berduka, tapi berdukalah bage kalak si kiniteken. Mungkin kam juga adik-adik kami, kam juga, apa, seorang pelayan di gereja gitu. Jadi kami yakin percaya kam juga akan bisa tetap semangat, ya, teruskan perjalanan, biarlah sikerajangen kila enda enggo dung. Jadi mungkin enda nca banci ibereken kami i bas Moria nari. Bujur. Ya, terima kasih. Pertama-tama kita mengucap syukur, kita semua dapat berada di tempat ini. Saya mewakili Mamre sektor 1 sampai 9 mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya buat keluarga besar. Setahu saya, mama ini adalah pekerja yang keras. Dari satu usaha jatuh ke usaha lain, tetap berjalan terus. Saya sering ngobrol sama mama ini waktu masih di warung maupun di STIM, saling berbagi. Jadi, kami Mamre juga merasa kehilangan sosok mama ini, salah satu pemain catur yang handal di gereja ini. Jadi kiranya itu aja Mamre yang saya sampaikan. Semoga semua proses penguburan, ada liturgi dan adat dapat berjalan lancar dan keluarga besar diberikan kekuatan dan kesehatan. Tuhan Yesus memberkati. Bujur. Ya, bujur, i bas kesempaten si enggo seh man kami, man kam keluarga Purba mergana, i jenda enggo tedis kami kerina teman-temanndu, turang seninandu i bas runggun tugu nari. Jadi kami pe kerina ikut berduka cita, ikut ermorah ate i bas kelawesen kekelengenta naras Bapa Epania Purba. Adi ngerana kita kerna kematen, kuakap la lit kita si la aru ateta, adi sirang kita ras kekelengenta. Tapi enda la banci kita ertahan erkite-kiteken enggo seh padan kekelengenta enda man Tuhan. Enggo ipadanken Tuhan seh wari si ndai umurna. Jadi idah kami sendiri, uga kam ngarak-ngarak kekelengenta enda dalam jangka waktu kurang lebih 5 bulan apa 6 bulan. Ya. Bagi ndai enggo ikataken anak kami, Yohana, sudah tujuh kali dikotak-katik tubuhnya. Langa malem operasi si enda sesendah, piga wari berikutna ka ibelek lagi kembali. Aku sendiri megisa ngilu kuakap. Ia akapndu si merasakensa. Si megi-megi pe kita mendengar ngilu siakap. Ia akapndu rasakenna. Tapi megenggeng ia i bas ngalaken si ndai. Semangat ia, gelah min aku sehat atena. Aku lit dua kali kudahi, i bas si pertama kudahi, mesui akapna rende ia, mesui akapna rende ia. Untuk melawan rasa sakit ndai endekenna. Ya, luar biasa kuakap. Si peduaken, ya, sangana i ruang ICU la banci jumpa, kami jumpa ras Epania. Ya, jadi dat kami berita arah tugu nari, kami senina turangndu arah tugu maka bolak-balik lalap ku rumah sakit kekelengenta enda. Jadi man kam anak-anak kami si telu, enggo puas kam ngarak-ngarak kekelengenta bapandu, bapanta, enggo dengan kesabaran yang luar biasa ipake Tuhan kam untuk merawat dia. Raduken ras mamak. Jadi, terjeng sendah me ngenca nina Tuhan, kam banci mereken kasih sayang, kam banci mereken perawatan nandangi kekelengenta bapakta. Kelengen ateku ia nina Tuhan. E maka anakku, teluna kam, si lit e si kelengi, mamakta si kelengi, ya. Jadi selama enda kasih sayangndu untuk dua orang, ence pagi sitaruhken bapakndu e sada orang nari ngenca, jadi tumpahkenlah kasih sayangndu e nandangi nande Biring. Gelah malem ate mamakndu e. Jadi belahan jiwanya yang tadinya sudah dipersatukan Tuhan, sekarang diambil Tuhan lagi. Melungun kal ka nge pagi tadingken mama Karo e. E maka, dukungenndu anak-anak nandangi mamakta, kamlah si mendukung, gelah alu bage banci megegeh nandeta, anakku, bage pe man kam senina kami, nande Biring. Enggo puas kam nami-nami mama Karo e. Tapi aku engkelengisa nina Tuhan, bagem sabar-sabari pusuhndu, nak. La kita punana kesah e. Yang Tuhan sudah persatukan, Tuhan ka muatsa. Memang sakit. Tapi adi ras Tuhan, kita ipegegehi. Begitu luar biasa kam mendampingi nande Biring, mendampingi Mama Karo e. Tapi seh wari si sendah ngenca kepeken ibereken Tuhan waktu. E maka megegeh kam, ras anak, raduken ras anak-anakta e, kam ka me si keleng-kelengen ras anakta e, kam ka nge saling menopang ras anakta e. Si pegegegehen kam ras anakta e, gelah ola ndekahsa kita larut i bas kesedihen. Adi sedekah enda kami alo-alona itaruhkenna, enda lanai me pagi lit bage. Tapi anak-anakta e tetap mendukung kam. E maka, Tuhanlah si pegegehi kam, Tuhan si mereken, Tuhan si ngubahken dukacitandu e pagi jadi sukacita i bas waktu Tuhan. Megegeh kam, teman kami sepelayanan, teman kami sada aron. Gelah ngasup ka kam pagi lebih-lebih lagi melayani Tuhan. Bujur, Tuhan si mpegegehi kam, bage pe ras kerina keluarga. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Dibata, sekali kita bas keceden ate, tapi iberekenNa denga waktu man kita, kita banci siapul-apulen. Jadi kami i bas gelar BPMR, bage pe ras pertua diaken teman sejawatndu, ngataken ikut erceda ate i bas ukur kami si mbagesna, i bas kelawesen ras Bapa Epania. Adi ngerana kita kerna kematen, ya, memang i japa pe adi lit kematen, tentu enda pasti maba sada karun ate, ya. I bas karun ateta e tangis kita, maun-maun nungkut-nungkut ukurta, uga maka bage, janah maun-maun deba kerina jelma sampai sakit, bahkan mengalami stres yang sangat berat. Begitulah memang kalau di dalam kehidupan dari dulu, kalau menghadapi kematian itu semuanya akan sedih, tapi aru ateta, dengan kata lain banyak kita tidak siap. Kenapa seperti itu? Mungkin kita harus nungkun lebe. Dari zaman dulu itu orang selalu kalau ada yang mati itu akan selalu menangis, ya. Ada beberapa alasan kenapa kita selalu merasa sedih atau merasa tidak siap, ya. Karena yang pertama dulu, satu memori di dalam diri kita, kenangan ketika kita hidup kepada yang kita dicintai itu cukup lekat, ya. Mungkin kita bersama di dalam kesusahan, ya. Mungkin kalau anak, bagaimana kasih sayangnya yang begitu kuat, ya. Di samping yang kedua itu mungkin kita tidak pernah lagi bisa bicara, ya. Kita kalau mau segala sesuatu apa yang kita memorikan dulu mau kita dekat, kita tidak bisa lagi melakukan dalam hal yang sama. Yang ketiga, tentu secara fisik, ya. Baik itu suara, fisik, ini akan membuat kita kadang-kadang bisa kehilangan kendali, ya. Sebenarnya kalau kita pikir, kalau secara manusia seperti itu. Tetapi kalau secara iman Kristen, ya, apa yang disampaikan pendeta tadi di dalam Yohanes 11 ayat 25, "Akulah kebenaran dan hidup. Barang siapa yang percaya kepada-Ku, dia akan tetap hidup meskipun dia sudah mati." Nah, jadi kalau berbicara tentang kematian Kristen, sebenarnya kematian itu tidak ada. Kematian itu kan fisiknya yang mati, tapi rohnya sama seperti Yesus Hari ini kita sudah di Firdaus. Jadi tempat bapak itu sebenarnya sudah ada tempatnya. Sudah ada dia bersama dengan Abraham di sana. Kenapa sebenarnya kita harus nangis? Nah, jadi memang kemanusiaan kita selalu seperti itu. Jadi tadi nuri-nuri kam mamakndu sama Yohana karena perjalanannya ya. Bagaimana dalam ringkasan perjalanannya memang cukup tragis ya. Lebih kurang tadi 5 bulan ya. Bagaimana kam memperjuangkan dengan hampir tujuh kali operasi ya. Memang ini satu hal yang sulit ya. Sudah kam coba dengan upaya kedokteran, dengan segala pikiran, dengan harapan kita, bapak kita ini akan bisa kembali kepada kita. Itu manusia yang normal. Tapi hari ini, di dalam Ayub 14 pasal yang kelima, umur manusia sudah ditetapkan Tuhan bulan dan tahunnya. Jadi kalau masalah umur itu tidak lagi ada dalam kendali kita. Upaya sudah kita lakukan, ya. Segala pikiran sudah kita laksanakan. Dan kita minta kepada Tuhan dalam doa, baik itu di tim doa, baik di perpulungen, baik pribadi-pribadi. Semua berdoa untuk bapakndu agar dia bisa kembali dan bersama dengan kita. Tapi hari ini Tuhan telah menjawab doa kita dan memberikan jawaban yang terbaik. Dia telah menghilangkan sakit bapakndu. Ini juga harus kita syukuri, ya. Kalau kam bayangkan tadi dia bisa hidup dalam seperti ini, coba bayangkan kalau hidup setahun lagi. Tega nggak melihatnya? Jadi apa yang terjadi pada hari ini, ini adalah kehendak Tuhan. Ini harus kam aminkan di dalam dirindu. Jadi khususnya man kam turang kami Nande Epania, ini eteh kami enda labo mesuna. Tapi tek kami, kam seorang Serayan itu secara kekristenan enggo siangka ku ja kita lawesna adi enggo lawes kita bas dunia enda. Jadi tujuan kita hidup sebenarnya adalah hidup yang untuk selama-lamanya, bukan hidup dalam dunia ini. Itu harus dipatrikan dulu. Nah, jadi memang secara manusia nanti kam kehilangan, bisa saja sedikit kam merasa sedih. Tentu banyak hal-hal nanti yang membuat kam berubah. Tapi tetap ingatlah bahwasanya temanndu ini sudah ada bersama dengan Tuhan. Jadi nanti dalam setiap langkahndu yang kosong, tetap naikkanlah mazmur puji-pujian, teguhkan hatindu, berdoa kam kepada Tuhan. Kami percaya Tuhan akan memberikan jalan kepadandu, ya. Dan kepada bere-bere kami, Epania, Yohana, Karin, juga Kela anak kami, ya. Dukung lu orang tuandu dengan sekuat-kuatnya. Jangan, semua pasti hancur hati kita, ya. Bapak kita namanya yang kita sayang. Tapi nanti mamakndu itu yang paling hilang di dalam separuh tubuhnya sudah nggak ada. Jadi percaya kami, kam semuanya bere-bere kami, dan kam turang kami, lawes bapandu, tapi Tuhan tidak pernah meninggalkanndu. E si banci kata isehken kami. Bujur. ikataken kami man Mamre si enggo mpenangkih pujin, arah pujinndu terpuji gelar Tuhan, keluarga pe pedas megegeh. Jenari sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta nomor 275, iterusken pendeta kari doa syafaat ras pertoton Tuhan. Mungkin bas ukur kekelengen kami, subuk diaken kami bage pe ras anak-anak tengah jabu. Bagaimana hidup kami di esok hari? Enggo terbiasa kal kami minggu lepas minggu, bulan lepas bulan, kami merawat bapa kekelengen kami dan masih terlintas di dalam benak kami. Benarkah ini, Tuhan? Ini bagaikan mimpi. Tapi Tuhan, apa pun pertanyaan yang ada di dalam hati keluarga kami, Tuhan tahu, Tuhan mengerti, dan Tuhan akan bekerja. Temani keluarga kami dalam masa duka ini, Tuhan. Bimbing hati mereka, bimbing pikiran mereka, sehingga mereka tahu dan mengerti bahwasanya ini adalah satu bagian yang harus mereka jalani dalam hidup mereka. Bagi lagu si endeken kami ndai, Tuhan, mungkin hari-hari ke depan mereka akan menghadapi gelombang, baik gelombang rasa rindu yang tak akan pernah sampai. Bage pe melala denga kal ate kami ban kami man orang tua kami, tapi Tuhan tidak lagi mengizinkannya. Mungkin gelombang itu akan semakin hari semakin terasa. Tapi kami percaya, Tuhan jadi penampat kekelengen kami. Dengan kesehatian mereka, kami percaya mereka akan berjalan bersama melalui badai yang akan mereka lalui. Tuhanlah yang menjadi temannya. E maka bujur, Tuhan. Terbatas kal waktu kami guna mendampingi keluarga kami. Terbatas kata-kata kami guna menenangkan hati mereka. Terbatas kal perbuatan kami yang menguatkan mereka. Tapi kami percaya kasih Tuhan tidak akan pernah terbatas untuk mereka. E maka bagem toto kami, Tuhan. Iapulindu ia i bas masa-masa dukana. Rikut ras keluarga besar kami, ini merupakan duka kami bersama. E maka ertoto kami man bandu i bas wari pepagi. Ipedalan me enda adatna, ipedalan me enda liturgi penguburenna. Kami percaya, keluarga semuanya dikuatkan oleh Tuhan. Bage pe erdalan kerina alu mehuli, acara demi acara. Terlebih-lebih kami kerina si anggap geluh ras perpulungenndu, khususna GBKP Tanjung Priuk. Kami Tuhan pakai untuk menjadi alat Tuhan memberikan kekuatan bagi keluarga kami. E maka Bapa, pasu-pasundu kerina kekelengen kami, Pertua Diaken Emeritus kami, rikut ras pengurus kategorial, pengurus PJJ, rikut ras kerina anak-anakndu, segelahna kami pe banci ndahiken dahin enda kerina alu tetap erkeleng ate man Tuhan. Bagem dage pengarapen kami, Tuhan, diakonia si enggo idalanken wari enda, kerina anak-anakndu si enggo muat bagin kerina, Kam si masu-masu. Endam dage pengarapen kami, istirahat kami bas berngi enda dengan satu keyakinan, Tuhan yang menjaga, Tuhan yang menolong kami. Endam toto ras pengarapen kami man bandu, i bas gelar Kristus Tuhan, kami ertoto man bandu. Amin. O Bapa kami si ni Surga, gelar ipebadia min. Gelar min kinirajanndu, seh min pertenndu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami nduk bas percuban, tapi olangi kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si kami. Amin. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Takut, takut, takut bimbang karena